Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha leh ha k'a g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve pa taw, choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ leh, chehˇ sha cawˬ sha piˇ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ taˇ chehˇ le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ le ceˇ caˬ saˍ laꞈ k'awꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haw k'aꞈ haw jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ April ha pa peuˬ la paˇ neˇ leh miˬ ha pa gaˬ la tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve chaw yaˇ teˇ g'uiˬ chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ nyi ma hpfuhˇ leh te chehˇ le k'o k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ muiˬ caˇ paˍ maˇ heˆ pa taw, muiˬ caˇ paˍ teˇ g'uiˬ chi awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a chi hk'awꞈ aˬ htoꞈ ma tiˇ k'o daꞈ leh naˍ dawˇ leh, maˍ ve daꞈ ve awˬ yawˇ teˇ g'aˇ g'aꞈ ca chehˇ lawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ choˬ kaˬ lo chehˇ a leh g'uiˬ law sha law aꞈ caˉ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ leh naˍ tehꞈ ngaˬ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw yaꞈ sheh htaˇ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ g'aw k'ai taˉ peuˬ le. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ lawn aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi tuˬ awˬ pon gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve geh teˇ geh kanˉ k'aꞈ g'a te leh, yehˬ k'a k'aꞈ g'a k'awꞈ hu leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi g'a coˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'a mvuhˇ hk'a na chi te maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ lehˬ nyi neˉ hk'a mvuhˇ hk'a na te hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ lawˬ. Awˬ lawn k'o, Gaˍlaˍtiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ kaꞈ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ca nyi toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ tiˉ k'o, G'uiˬsha caˇ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ kaꞈ, mo la ve teˇ yanˇ htaˇ g'uiˬ law sha law oˇ ve haꞈ yuˇ chi hk'a mvuhˇ hk'a na te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ geh k'ai ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve, neˇ te sheh te ve haꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kuˇ daꞈ ve, beuꞈ daꞈ ve, oˇ hk'e te a laˇ ve teˇ mawˇ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi cawˬ maˇ jaˇ la ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shiˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o, awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a shuˍ, nawˉ awˬ co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ sheh htaˇ ceh tiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ a ve ngaˬ hui awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma g'a k'awꞈ mawˬ ve pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ hui teˇ moˍ lehˬ co ha caˉ daꞈ leh, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ leh, bon liˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui a pa taw uiˍ la yeˬ la tuˬ haꞈ shaˉ veuˬ k'oˆ ve ka tiꞈ te taˍ ve pa taw, taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha chi hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'a mvuhˇ hk'a na aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu pfuhˇ paˍ k'o awˬ hk'e, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn nyi neˉ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ. K'a muiˬ liꞈ leh caˇ liꞈ pfuhˇ paˍ lehˬ, 273 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui kaꞈ hpeuꞈ leh, oˇ kaˬ lo chi teˇ hkui g'uiˬ law sha law htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a mvuhˇ hk'a na htaꞈ te maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw bon liˇ shiˉ liˇ chi teˇ maˬ htaꞈ haꞈ yuˬ a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve chi suhˍ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ taˍ leh, tawˇ taˍ leh teˇ co-e a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ nyi ma lehˬ leh cawˬ leh awˬ hk'e te k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ka tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hkeh hpaˍ liꞈ mehˆ hpfuhˇ 273 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve k'a muiˬ liꞈ paˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ shehˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha chi naꞈ laˇ ga laˇ chehˇ-aw k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha g'aˇ va leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha chi piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw yoˬ ce. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, shinˉ nyi k'o choˬ kaˬ lo bon ca leh awˬ g'aˇ yuˬ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shiˉ peuˬ teˇ nyi leh hkawꞈ nyi awˬ baˬ tawˆ e leh shu awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ kuˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 13, 14 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve yoˬ. Leuˆ a ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ aˬ ma g'a te tuˬ le k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, ngaˬ hui lehˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw leh, yaꞈ kuiˬ maˇ hpehꞈ maˇ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ leuˆ teh a ve ceˇ. Chi teˇ hkui daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha lehˬ, nyi naˉ nyi chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Yawˇ awˬ lawn k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve hkawˉ yehˬ teˇ g'uiˬ, yawˇ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh kaˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui aꞈ meh leuˆ a leh, ngaˬ hui aꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ te a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui lehˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw leh, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ zaˬ choˬ kaˬ lo bon ca lawˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ hehˉ ve yoˬ. Awˬ kiˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh, nyi sha leh kehˬ leh venˇ veuꞈ k'aˇ veuꞈ laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw chawˇ chaw mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˬ hk'aˇ nuˬ beuˬ maˇ k'ai tuˬ naˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nyi nehˉ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ htaꞈ hpawˇ haw jaˇ chiˆ jaˇ leh kuiˬ maˇ jaˇ leh nuˬ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ g'uiˬ chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve pa taw, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh bon ca tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peuˬ chi teˇ maˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ cawˇ leh leuˆ yaꞈ ve ce. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, daꞈ kehˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ loꞈ e kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, feuˍ teh taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve kanˉ htaꞈ te leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon feuˍ a ve, feuˍ teh a ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ dawˇ te puiˉ jaˇ ve le. A shu haꞈ ve awˬ hpawˇ, a shu haꞈ ve yaˇ teˇ g'uiˬ, awˬ maˇ a caˇ sheˍ k'o, awˬ chiˇ mehˍ mehˍ k'o teˇ kaˬ ca teh a ve yoˬ. Maˇ mehˍ mehˍ ve ca leuˉ a ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ teh mehˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ dawˆ leh dawˆ leh hk'a dehꞈ faˉ leh awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ caˇ teˇ daˇ k'o yuˬ tawˆ leh caˍ laˇ puiˉ ve. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha chi feuˍ teh a ve ceˇ. Kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chi teˇ hk'awꞈ leh chi teˇ hk'awꞈ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi fuiˍ teh a ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ fuiˍ teh a ve g'a hkanˍ ve ngaˬ hui teˇ g'uiˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha fuiˍ teh a laˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, nyi hk'awꞈ mehˆ naˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh, fuiˍ teh a ve g'a hkanˍ ve ngaˬ hui teˇ geh ca chehˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ te, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˍ baꞈ nyiˇ fuiˍ teh a ve g'a hkanˍ ve, choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve. A lo, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˆ yuˬ leh fuiˍ teh a ve chaw teˇ g'uiˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ a ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, hk'aˬ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e le k'oˆ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ laˇ ve ceˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, sheˍ leꞈ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hpu shi aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw yuˬ te puiˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, aˉ yaˇ lonˉ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ geh lo cawˬ a ve kawˆ tuˬ uiˍ ve, chi hpaˇ lehˬ ca htawˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ, chi hk'e te puiˉ jaˇ mehˍ k'oˆ ca k'o cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ aˬ ma te le k'oˆ k'o, leuˆ yuˬ fuiˍ teh a leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ jaˇ le chi teˇ maˬ chi. Chaw yaˇ ca piˇ daꞈ maˇ g'a, yawˇ haꞈ G'uiˬsha chi awˬ haꞈ leh piˇ a ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ a kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ maˇ kaꞈ maˇ shiˍ leh maˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ yuˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ co e awˬ to pon ceh tiˉ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh sheˍ liꞈ cawˬ a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ co e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ leh k'uiˉ hk'a shuˍ awˬ meh kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ pehꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh a ve ce. Chi htaꞈ pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yaꞈ nyi gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ chehˇ kuiˬ chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw fuiˍ teh a laˇ leh, daꞈ ve awˬ bon piˇ a laˇ lawˬ. G'uiˬsha chehˇ tcuh taˍ laˇ ve venˇ, G'uiˬsha chehˇ tcuh taˍ laˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo, ngaˬ haꞈ meh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ bon te g'a le. Bon lawˬ puiˉ ve laˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ ve laˇ, hkawˇ yehˬ te puiˉ ve laˇ, oˇ ve hk'a shuˍ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve kanˉ laˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui lehˬ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha chi Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Tachileik Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ htawˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yawˇ ve awˬ bon chi nyi neˉ geh lo chehˇ taˍ ve htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te heuˆ e tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, a shu yawˇ awˬ to nyi ma awˬ to co ha htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ keu taˍ laˇ ve htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ guiˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ bon g'a tuˬ fuiˍ teh a ve yoˬ. Hk'e k'o, fuiˍ teh a ve g'a hkanˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ le k'o k'o, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve laˇ. Nawˬ-ehˍ k'oˆ leh ca k'oˆ puiˉ jaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ k'oˆ leh laꞈ naw juˇ a tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. A shu piˇ laˇ law le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te tuˬ maˇ loˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon g'a peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ heˆ taˇ heˆ lehˬ, aˬ ma law le k'o, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ-oˬ ce. A sho-eˬ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ ca te yaꞈ-aˉ ve, maˇ shiˍ ve pa taw ca te-aˉ-oˬ ve, maˇ cawˇ law k'oˆ leh shiˍ-oˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-o ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ ha pa teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, pawehˇ ca caˇ tuˬ tehꞈ g'a shiˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ te chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw 21 ha hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw maˇ mvuhˇ miˬ Tachileik Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ k'ai toˇ laˬ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpeuꞈ tawˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh coˇ caˇ gaˇ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ bon ceh maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ mehˍ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ maˇ piˇ laˇ le k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ maiˉ taˍ laˇ ve ce. A lo chi teˇ maˬ ngaˬ kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ le. G'a kaꞈ g'a taˉ-oˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Taˇ kuˬ nyi awˬ hk'aw lo suh keunˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ponˬ laˇ ve pa taw ha lehˬ jaˇ le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, htoꞈ ma te leh maiˉ taˍ laˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve ce. Ca nga e maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kawˆ ve, nyi ma haꞈ haˉ ve maˇ cawˬ ve, yaꞈ nyi a taˍ leh chi ve chi maˇ daꞈ ve g'aˇ nuˇ ve nyi ma chi yuˬ baˬ loˬ. Nawˬ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ lehˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh nawˬ ve yehˬ k'a G'uiˬsha chi maiˉ taˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve, ngaˬ ve chaw yoˬ. G'uiˬsha ve chaw yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la yoˬ te te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ve ehˉ ve awˬ suhˍ aꞈ te leh awˬ hk'e yawˇ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo maiˉ ve, awˬ hpui shiˆ leh g'aˇ hteꞈ, oˇ hk'e ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ maˇ suh. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ aꞈ k'aꞈ hpanˍ leh, hkeuꞈ jaˇ ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve maꞈ mawˬ lonˉ g'aꞈ yuˬ aꞈ kaꞈ yawˇ hui chi ponˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo caˇ liꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hpawˇ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ maˍ piˇ a k'o, a lo yawˇ hui ha lehˬ jaˇ le nyi hk'aˇ suh jaˇ. Ngaˬ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ nyi g'aꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ G'uiˬsha chi ngaˬ hui aꞈ ha k'aˉ la lawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hui aꞈ maiˉ taˍ leh ha k'aˉ leh daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw piˇ ve hk'a shuˍ, 21 ha hk'awꞈ k'oˆ ve yaꞈ nyi co-e htaˇ, Tachileik lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ, G'uiˬsha maiˉ taˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo yawˇ ve chaw yoˬ k'oˆ ve chi shawˍ laˇ chehˇ ve awˬ pon, yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le-oˬ, nyi ma lehˬ cawˬ piˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi yuˬ baˬ leh, yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ g'uiˬ htaꞈ lawˬ hpehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a nuˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, nyi nehˉ k'o shu g'a nuˇ kaꞈ laꞈ naw juˇ puiˉ jaˇ. Nyi nehˉ hk'a nyi nehˉ k'o awˬ hk'e maˇ jawˬ ve ca cawˬ ve yoˬ. Aˬ meuꞈ teˇ hkui awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi nehˉ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ heˆ taˍ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve k'oˆ ve chi, nawˬ ve yehˬ k'a, nawˬ kanˉ te kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a caˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, chi beuꞈ k'aꞈ yawˇ ve Awˬ ha hpu nyi nehˉ geh lo pehꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu pehꞈ laˇ-oˬ. Hk'e k'o, hk'e k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ la ve pa taw, awˬ shinˉ g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ-oˬ. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon awˬ shinˉ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ teˇ geh henˇ kaꞈ, liꞈ awˍ ve cawˬ ve, maˇ awˍ ve cawˬ ve, naˍ baꞈ teˇ nyiˇ shehˆ cawˬ ve, goˬ htuˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uiˬ law sha law hk'aˬ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ awˍ ve teˇ hk'ehꞈ laˇ. Maˇ heˆ k'o, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw ceuˬ jaˇ ve teˇ moˍ laˇ. Maˇ heˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ nyiˇ g'a ve laˇ. Ngaˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ chi lehˬ, teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui hpehꞈ lu pawehˇ te leh loꞈ-e tuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, awˬ shinˉ g'a caˇ lawˬ lawꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ laˇ. Laˍzaˍruˆ leh sha hteˇ lonˉ awˬ lawn, oˇ htaˇ teˍ daˇ maˍ htaˇ nyi hk'awꞈ htaˇ maˍ-oˬ. Oˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ca maˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon cawˬ jaˇ law. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ ma na lawˉ bon-a, nawˬ oˇ teˇ haˉ htaˇ maˍ laˇ ve oˇ ve. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ leuˆ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o g'a le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, noˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ ma haꞈ k'aˉ piˇ leh, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ taˍ, gaˬ laˇ-oˬ, gaˬ laˇ k'oˆ leh kuˬ ve oˇ ve aꞈ kawˆ jaˇ ce. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ nyi ma pa leh daꞈ ve awˬ ceuˬ te chehˇ-oˬ, daꞈ jaˇ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui maˍ piˇ ve chi te g'a ve k'oˆ ma le. K'awꞈ tu te k'ai g'a ve awˬ g'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ leh bon hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ chehˇ ve yoˬ le. Maˍ keu chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ piˇ mehˍ, cawˇ piˇ mehˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ piˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ te tuˬ awˬ pon nyi nehˉ teˇ moˍ mui taˍ ve ngaˬ hui teˇ poˬ chi a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha cuˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ la peuˬ leh awˬ shinˉ caˇ paˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi bon ca chehˇ ve ngaˬ hui chi teˇ shiˉ ve suhˍ nyi cawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a ne maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, suhˍ nyi cawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve leuˆ yuˬ ve fuiˍ teh ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, hk'e k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon g'a leh aˬ ma le, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve hk'a shuˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ heˆ taˍ laˇ leh, oˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ bon te leh teˇ g'aˇ le le Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, 3 te leh 14 htaꞈ aˉ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ pehꞈ laˇ tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ chi cawˬ taˍ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, chaw paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma teˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh, awˬ to nyi ma co ha yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ heˆ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ te heuˆ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ ca k'o lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ law taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ te k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw luˬ ve shoˇ ve chi law taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo gaˬ laˇ ve, yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha ca chehˇ ve chi, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ peuˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ ve, hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ k'o, g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi ma lehˬ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha piˇ tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ, daꞈ kehˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Fuiˍ teh taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon fuiˍ teh ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ, Teˇ taw nehˉ ceh tiˉ maˇ g'a leh hk'a biˇ g'a lehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ veuˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ taˍ ve pa taw, nawˬ hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh awˬ bon oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, chaw yaˇ geh lo cawˬ taˍ ve nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ geh teˇ geh tawˇ yaw shaˉ yaw ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ chi chaw yaˇ htaꞈ fuiˍ teh leh hpeuꞈ maˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ-a veuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ g'a peu-eˬ pa taw ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ k'oˆ chehˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ venˇbaˆ awˬ piˍ aꞈ cehˉ k'awꞈ te g'a nyi shaˍ k'oˆ ve chi maˇ k'awꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, nyi ma lehˬ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, nawˬ aꞈ maiˉ taˍ leh haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le chi yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hui suh ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve co ha htaꞈ oˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le leh ngaˬ hui awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma awˬ suhˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve ngaˬ hui awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ, hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh venˇbaˆ hpehˇ puiˉ-a teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ taˇ te sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve suhˍ ceuˬ teˇ shiˉ ve suhˍ nyi cawˬ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tcuh piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui te toˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ paˇ awˬ kui teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ shu g'a mawˬ ve teˇ g'aˇ le le, oˇ chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ a shuˍ htaˇ a paˇ caˉ daꞈ-o law, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ bon chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ law k'oˆ ve chi htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh coˇ caˇ gaˇ le. G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ pa neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkeh bon lawˬ taˇ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ k'aꞈ chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ shiˉ ve suhˍ nyi cawˬ ve hk'e, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ maˍ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ suhˍ ceuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ shiˍ leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ te taˉ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ pon, teˇ geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ maiˉ taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon cawˬ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a nuˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ baˬ laˇ leh, awˬ suhˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˆ yan ve awˬ hk'aw teˇ geh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le.